Taman Maluri ngagai ngagai uhh Sungai Wang, Sungai Wang Plaza. Lepas nya aku selalu bedarat uhh aku pernah bedarat lah maya aku kereja ba Jalan Tun Razak suba laban. Aku deka uhh bekunsi siti cherita iya. Aku aku sigi terunding ke cherita tu tadi sebenar. Okay cherita tu adalah uhh pasal pengidup tauka pemedis maya kitai ngidup kediri di menua orang. Okay so baka ketemu kita jadi bisi bala kaban-kaban ke ngelala aku, aku kala uhh gawa menua jauh enda enda bangat tasik din lah. Maksud ne tadi gawa ba menua orang inya ba KL meh nya. So mayuh lah pengalaman-pengalaman gawa menua orang tu bekeni ngasai ke bekeni idup sampai Yang paling pedis asai ku sampai ka meli te dempa pen tinggal RM2 ja ba kerepai nganti orang tuai ke ngirum okay. Tinggal RM2 ja ba kerepai ku. So duduk ba mall tengah-tengah mall meh rehat bepikir laban mungkin siti perangai aku, aku bisi siti perangai yang macam aku enda nemu orang lah. Aku jenis yang. uhh agak segan untuk minjau duit ba orang. So kebiasaan iya enti ku nadai sen enti ku apa aku memerlukan bantuan apa semua aku akan minjau duit enggau family aja. uhh Enti ukai enti ukai aki ini ku pen aku semina minjau ba uhh kakak ku enti kakak ku nadai ku minjau ba uhh ibu aku, ibu ku dua iko sama ada ibu biak tauka ibu tuai. So benda nya aku udah terapkan ba aku empu lah. Makna iya enti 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 aku memerlukan bantuan aku ngiga bala cousin aku. Cousin agak kurang sikit lah cousin. Aku lebih kepada uhh kakak aku uhh lebih kepada memang inek ku lah uhh tempat ku minjau. So benda nya sebenar iya udah jadi satu kebiasaan ba aku di mana walaupun sanu nya kaban contoh iya A nya kaban. Tapi untuk minjau ba iya nya walaupun susah bekeni pen aku aku memang mengelak untuk minjau ba kawan laban kita enda nemu. Kita enda nemu siti iya just kawan walaupun kita madah baka udah adik beradik tapi enti orang minjau ba aku ok aku nadai masalah enti baka bala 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 sida geng geng bala kawan minjau ba aku aku nadai masalah. Tapi enti aku minjau ba orang nya pikir ku agak susah sikit lah. Kedua aku jenis yang. Enda aku ngumbai diri empu bisi tapi ku jenis nya enda suka untuk madah yang aku benung dalam tusah. Haa. Okay, cerita tu adalah sebedau sebedau aku nyadi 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 penyanyi lah sebedau aku sebedau aku involve dalam industri industri muzik enggau industri kreatif. So maya nya suba uhh aku mina bepanggai tauka pendapatan adalah bergantung kepada pekerjaan lah. Okay, bergantung kepada hasil daripada pekerjaan. So maya berpindah kitai bisi komen ali Alfred Mit. Okay, hi Wandi, ku iya hi, selamat malam. Terima kasih laban udah meda uhh nama nya live baka ke malam tu okay. So becerita baru mengenai nya tadi uhh maya mula-mula menya gawa ba KL suba kelimpah daripada kitai iya iyalah kitai diau meno orang kan. So kitai try untuk belajar belajar untuk ngelimat duit okay. Dia cinta lim dua yang sama lah langsir kita. Langsir tu sebenar yang menarik. Okay, lari sedikit. Langsir tu sebenar ada utai dalam tu. Seriously. Tu sebenar dinding yang tapi mayuh orang ngumbai tu tingkap tapi sebenar tu itu dinding aja. Cuma aku suka untuk menghias dinding yang kosong nya dengan langsir. So ia akan nampak mood ia berbeza sikit lah. Okay. So maya aku gawa din suba cerita ya. Maya empai bulih pengawa nya bisi lah dalam genggaman nya mungkin 100 200 tapi kitai kena fikir kitai jenis kitai harus berfikir kitai harus belajar untuk uhh bejimat okay. That's why sampai ke diatu ku rasa walaupun walaupun stabil bekeni kewangan ku aku agak kurang untuk uhh untuk muncul ba tempat-tempat hiburan. Nya, bisi ke kawan-kawan ngemai kecuali enti baka kawan-kawan ngemai nya betul-betul kawan nya engka ngemai keran ka ngemai ataupun uhh geng-geng sama belagu baru ku kadang-kadang nurun. And then enti kita bisi meda ku muncul ba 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 tempat-tempat baka rumah asap ka tempat hiburan pen nya pen maya aku maya aku perform. Mostly maya aku perform lah. Okay. Kebanyakan iya maya aku nurun belagu pasal laban dia lah sumber rezeki. Tapi hari-hari biasa memang ku agak kurang sikit lah kecuali di Sibu. Kecuali di Sibu mungkin dalam sebulan iya bisi sebulan sekali. Sebulan sekali aku akan muncul ba KL meh nya ke ba lama. So kadang-kadang ba Tajau begulai enggau geng-geng ba Tajau. Okay. Datuk ku enda nemu lah laban aku udah pindah ke Bintulu so aku enda nemu Tajau ke bisi ka KL tapi dinga-dinga aku KL. Macam dah tutup lah dinga-dinga aku lah okay. Uh, laban sida empu staff pun dah pindah tempat bukai. So maya aku ba ba KL dia sebab ba Kuala Lumpur din. Pernah lah laban tambang tambang ulang alik maya kerja kerja adalah dalam ke dekat RM2. Okay, so dalam sebulan dia kena prepare berapa kan. So, besai bekeni penggaji enti kitai ialah kitai idup ba menua orang kadang-kadang kitai enda ulih mengelak daripada culture shock. Ya, tauka kejutan budaya. Kadang-kadang kitai rasa macam ka meli tu, ka meli nya. Tapi uhh pernah ga masa maya suntuk nya ka amat-amat suntuk nya maya orang tuai empai ulih uhh ngirum ngirum duit. Kadang-kadang uhh bendar merati ke duit bekerepai. Dalam kerepai nya cuma bisi RM2 aja. So laban uhh laban tempat kereja nya jauh enda mungkin ku ka bedarat kan. Contoh ku gawa DIY sebab agak jauh lah sangat daripada Taman Maluri ngagai ngagai uhh Sungai Wang, Sungai Wang Plaza. Lepas nya aku selalu bedarat uhh aku pernah bedarat lah maya aku kereja ba Jalan Tun Razak sebab laban Jalan Tun Razak enggau Taman Maluri enda jauh lah. Enti jalai kaki asai dek daripada ari ku rasa ari pedada, pedada Sibu ngagai Parkson. Ha naka nya jauh eh laban Taman Meluri enggau Jalan Tun Razak nya tempat ku gawa ba 7E nya suba. Iya lurus ja. Lurus ja mansa, mansa nama bisi siti nya lah shopping mall dia. So lurus ja iya memang enda berasai lah sebenar iya dinga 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 lagu bedarat so enda akan berasai. Sama lemai madai apai Y nama iya. Sama lemai ya terima kasih laban bisi meda ya. Udah nya uhh bila aku pikir-pikir tadi sebenar iya topik tu aku terus muncul sebenar iya bila aku duduk ba mall The Spring tadi duduk aku okay duduk and then aku terpikir teringat aku maya nya suba aku selalu ngecik kerepai enti baka maya aku gawa deh. So. Kadang maksud ku nya tadi dalam hidup tu kitai kena kena sentiasa sentiasa uhh mengingatkan diri sendiri walaupun kitai bisi duit mayuh ni pan walaupun kitai bisi simpanan walaupun kitai rasa kitai stabil kena pandai menyimpan duit haa laban terutama enti kitai bisi anak lah nya paling penting walaupun sesen walaupun 50 sen enti bisi balance kitai boleh tabungkan nama kebuah. Laban enti kitai enda mampu untuk uhh nyimpan saham untuk anak anak, at least kitai nabung untuk sida iya. Kena masuk kitai deh. So kedua iya dik kena pandai pandai enti deh nadai entu aktiviti kurangkan kurangkan nya lah. Enti baka deh nadai entu kerja apa semua nya nadai job ba luar so deh boleh kurangkan lepak lepak ba luar ataupun boleh kurangkan makai ba luar. Okay. Mungkin belanja makai dia nya dia ulih meli mayuh benda baka dia ulih meli mi maggi, dia ulih meli teluk, empa dia dalam beberapa hari kan, dia ulih meli kupi aaa. Tergantung lah semadi aku enti aku enti aku makai luar lah semadi balang mai and then enti aku empu ku rasa. Uhh begantung lah begantung enti baka enti ku makai luar aku enda akan ngayah kasek aku enda akan ngayah berau nya style aku mana iya dalam sehari nya enti ku mindset ku ku pikir ku ka makai ba luar sehari nya laban ku busy apa semua so aku enda akan mandu asek nya adalah cara aku lah. Billy Via Peter selamat malam mandi hai selamat malam terima kasih laban udah meda live kali tu so sebenarnya aku memang enda expect. Mayuh orang meda malam tu laban kebanyakan peda ku trend nembiak diatu mayuh agi ba ba TikTok, mayuh agi ba Bigo, so ba IG keda. So aku still enggau Facebook. Why? Laban Facebook tu bagi aku adalah uhh mengingat keni ku orang madah neh. Enti kitai memang angkat daripada Facebook, kitai rasa macam sentimental value nya kuat ba Facebook. Aaa walaupun nampak old school tapi Facebook memang up to date lah sentiasa up to date. So follower pen uhh kita pun ulih follow okay. So pengalaman bekereja enggau pengalaman merinsa ba menua orang nya mengajar aku. Sebenar iya, keni ku orang madah, hujan emas ba negeri orang, hujan batu ba negeri sendiri. Mana iya, walaupun ba negeri orang nya uhh kitai pikir negeri orang nya mayuh mayuh keni keni kelebihan apa semua, tetap tempat diri empu adalah yang terbaik. Okay. Laban banyak benda lah. And then aku daripada Sibu tu sebenar iya aku ber, aku milih untuk pindah ke Bintulu pen laban agi enda jauh mana iya tu ukai PKP aku ulih pulai kitai. Nya maksud ku tapi untuk keluar daripada Sarawak nya enda ku ngumbai enda tapi enti ulih ku cuba elakkan lah untuk transfer sepenuh iya laban meda gaya rezeki ga tapi gaya-gaya iya ditu. Dengan umur ku dah dekat 28 nya life tu 28 umur. So, dengan umur ku deh letok ku rasa mungkin untuk dapat peluang kereja ba kerajaan yang memang suka lah. Uh, agi pen aku jenis yang agak malas mengisi borang. Laban laban aku empu goal life target bisi kediri lah lain orang goal life target ku laban enti orang nanya apa yang aku inginkan ataupun apa yang aku peda kepada 5 hingga 10 tahun akan datang aku target sebenarnya selain daripada dunia rakaman tu aku ka bisi My own business. Business iya maksud iya enti enti enda kedai runcit pan mungkin ku akan muka kedai makai ataupun kedai kopi. Nya aja antara bidang-bidang yang ku rasa aku ulih buat enggau enti bisi modal ku boleh buat benda nya ataupun mungkin mungkin enti ari segi kemahiran jari pen mungkin ku lebih kepada kedai komputer dengan kedai uhh foto fotografi laban nya memang antara sebahagian daripada bidang ku lah. Mana enti lebih ari nya baka pub mungkin ku enda lah, baka bar mungkin ku enda. Mungkin enti prefer kedai kopi mungkin masih boleh lagi lah. Nya laban dalam idup tu dek kena bisi satu goal life target. Mana yang apa yang dek akan buat 5 tahun akan datang, apa yang dek akan buat 10 tahun akan datang. So 5 tahun yang lepas aku pernah berangan-angan untuk stabilkan nama aku dalam industri. 10 taun yang lepas aku pernah ngangan untuk nyadi komposer, untuk nyadi penyanyi, at least nyadi komposer lah pikir ku meh nya. Bendar ngiga penyanyi kekang mai lagu aku meh nya. So biasalah bila kitai nadai nama tu enda susah untuk orang ka nerima lagu kitai. Ngasai ka aku ga, mayuh orang sebenar ngajung lagu agi aku tapi aku ukai nulak, aku sebenar laban enti lirik nya agi ulih digaga aku, enti melodi lagu iya nya agi ulih dikompos aku. Kenapa harus ku nerima? Nya maksud ku, melainkan enti nya adalah projek iya empu. Projek iya empu mana iya empu yang menyanyikan lagu nya, so iya minta tulung aku untuk kompos melodi, lirik iya ngaga, nya adalah kebebasan iya. Aa. Kenya lah sebenar enti orang selalu bekerjasama dengan aku, nya adalah antara pattern aku lah cara cara aku bekerja semua okay. So sapa selama tu uhh mungkin enti baka baka aku mungkin 10 tahun akan datang ku pikir goal life target aku selain pada bisi own business adalah keutamaan adalah bisi satu empire studio besai baka KRU studio nya. KRU studio ataupun enti kita Iban ku rasa LUH lah LUH production antara studio Iban yang paling besai mamat. Iya bisi satu hall bangunan nya satu satu bangunan nya memang sida ida ngempu. Atas recording studio, tengah-tengah nya management office, ba baruh nya kedai, kedai CD. So kenya maksud ku bisi bisi uhh keni ku orang madah bisi building kediri ataupun bisi wisma kediri. Ukai wisma saja de. Okay, Cyprian and Patrick Jingan. Ya, hello Andi ku iya, hello. Uh, so bagi kita ke empai Follow tiktok aku kita tau follow. Cuma uh, ba tiktok ku nya aku nadai ngau orang ngaga uh, jeng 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 jeng. Nadai ngau ngaga punya aku. Aku lebih fokus kepada macam meme-meme video baka uh, video-video lucu. Ah nya TikTok aku lah lebih kepada video-video lagu yang boleh kita follow, yang boleh kita tunda nya di TikTok kita aku lebih kepada nya buat masa tok lah. Aku nang ngumbai aku enda bejugit, aku mega orang yang terlibat dalam Ka bejugit tapi ba masa tu ku empai rasa nya empai selesa kot. Cikgu Abi Baring ya. Hai Wandi ku iya all the best future undertaking ya. Thank you Cikgu Abi. Cikgu Abi tu merupakan salah seorang daripada uh, cikgu bahagian kaunseling ba SMK Kenawit. Ku enda nemu asal aku enda salah ku iya udah pencen lah enda cikgu. Tu kena enti ku enti ku enda salah lah. Tapi aku pernah melalui sama zaman Cikgu Abi di mana uh, kecenderungan sebenarnya minat kami dua sama, yang people minat muzik, aku minat muzik. So ya antara cikgu yang ba media sosial banyak agak banyak juga lah kadang-kadang selalu meri uh, namanya meri inspirasi aku, meri semangat aku.